yơh kơ anai. Tôi đi xuống đây mua bánh luôn mà bỏ ở nhà. Snăn Jrai New Free, lŏm kơkuh jih jang ayŏng amai adơi. Tơ anai kâo hmâo tơlơi kah pha ƀiă hlăm tơlơi Aê Diê blŭ, ƀiădah kâo pô ƀu djơ̆ pô pơtô, kơ ƀu djơ̆ khua pô pơtô. Snăn drơi hrăm mbĭt. Tơ anai ñu hmâo akŏ sing tơlơi hrăm anai jing hrơi kơnăl tuč. Ñu hmâo dua mta tơlơi kơnăl tuč. Yuan pia có hai loại tận thế. Snăn tal sa tơlơi kơnăl tuč ñu pia anôk điêt, khu vực, Yuan pia khu vực. Tal dua ñu hmâo anôk diện rộng. Năng tơlơi Yuan ñu blŭ snei: Ngày tận thế xảy ra ở khu vực hẹp, nghĩa là không lan rộng. Thứ hai, ngày tận thế xảy ra diện rộng, nghĩa là xảy ra cả thế giới. Bởi vì kâo dựa hlăm Mathiơ, kơdrêč 24, êlan 6 hăng êlan 7 ñu čih snei. Ayŏng amai adơi. Snăn ñu čih tui anai: Diih srăng hmư̆ ênai tơlơi bi blah giăm, leh anăn hmư̆ hing kơ tơlơi bi blah kbưi, đăm diih rŭng răng ôh. Kơyuadah jih tơlơi anăn srăng truh, ƀiădah ka truh kơnăl tuč ôh. Pơ êlan 7, kơyuadah sa phung găp djuê mnuih srăng bi kdơ̆ng hŏng sa găp djuê mnuih mkăn, leh anăn sa boh ƀuôn ala mtao srăng bi kdơ̆ng hŏng sa boh ƀuôn ala mtao mkăn, leh anăn srăng mâo tơlơi ư̆ êpa, leh anăn tơlơi jơ̆ng lăn ala hlăm lu bĭt anôk, snăn. Anăn kâo čang giải thích Yuan pia tơlơi anai, anai brơi anăn. Anăn kâo live stream hlăm Facebook kâo ƀuh leh, kâo laĭ leh. Kơ tơlơi anai drơi čang đŏk hră, dlăng hră lu. Anăn kơ drơi thâo krăn. Thứ nhất, kâo giải thích ngày tận thế ñu pia xảy ra ở khu vực hẹp, nghĩa là không lan rộng. Ñu čih hlăm Mathiơ kơdrêč 24 êlan 6. Diih srăng hmư̆ tơlơi ñu laĭ, hmư̆ ênai tơlơi bi blah giăm, leh anăn hmư̆ hing kơ tơlơi bi blah kbưi, đăm diih rŭng răng ôh, kơyuadah jih tơlơi anăn srăng truh, ƀiădah ka truh kơnăl tuč ôh. Ôh mă. Anai hĭn drơi ƀuh, kâo ƀuh anăn, ñu pia anai khu vực. Yuan pia khu vực, có nghĩa là không lan rộng. Tức là drơi ƀuh anăn năm 2022. Drơi ƀuh tơ anôk Ukraine. Tal dua lĕ drơi ƀuh tơ anôk Trung Đông, tơ anôk giữa, ñu pia Yuan laĭ tơ giữa Israel và Hamas. Drơi ƀuh hlăm thành phố ñu pia Gaza, thành phố Gaza anăn jing ak siam yơh, anai hĭn ñu tàn phá jih. Đó là khu vực ñu pia trong khu vực diễn ra ñu pia khu vực hẹp. Snăn ƀuh ñu si ngă Ukraine ñu đơ một số ayŏng adơi mkăn, ƀuôn sang mkăn ñu laĭ ngày tận thế leh, tơlơi kơnăl tuč leh tơ anăn. Tơlơi ư̆ êpa, tơlơi truh leh. Tal sa, tal dua, ti ñu pia anăn dải Gaza, giữa ñu pia Israel hăng Hamas, ñu pia ăt tơlơi kơnăl tuč mơh, phung anai ñu pia dải Gaza anai. Pi anôk động đất, ñu msĕ si diễn ra khu vực, drơi ƀuh êlâo dih anăn msĕ si Nhật Bản. Ñu pia anăn Nhật Bản leh anăn, msĕ si drơi ƀuh anăn si ngă ngày ñu pia anăn, ñu pia si Yuan pia, ñu pia sóng thần. Djai mă ai mơh. Pơ brơi mdih ngày mùng 2 mùng 3 mdih anăn si ngă. Ăt dŏ ñu lŏ mă sóng thần mơh kơ čar Nhật. Ƀiădah ñu mâo xảy ra, ñu pia thương vong ôh. Leh anăn tơlơi động đất, ñu pia anăn ngày tận thế mơh ñu pia. Msĕ si drơi ƀuh ti Myanmar. Djai thâo tŭm ƀâo čô. Yơh mơ̆. Phung djai anŭn phung rai pơ krơi sang ñu pia krơi hnal tuč anŭn. Yơh mơ̆. Snăn drơi ƀuh msĕ si Thái Lan anai. Mtŭ mgei lĕ mơ̆, ăt čang ƀuh ñu pia giăm hnal tuč. Arăng ƀu mă hnal tuč ôh, nhưng mà msĕ si anai hĭn arăng ƀu mă phung pă čô ñu pia kỹ sư ngă sang anŭn. Chắc chắn kỹ sư đấu thầu anŭn ñu pia anŭn. Ñu hnal tuč ñu. Anŭn kâo laĭ ñu xảy ra diện hẹp. Tức là diện hẹp, tức là khu vực diễn ra, khu vực hẹp, tức là trong gia đình ñu đôč, trong bản thân đôč. Pơ arăng thắc mắc rồi anai, ñu ngột hning, chắc là ngột hning. Arăng mời ñu, arăng điều tra ñu. Anai hĭn biết bao nhiêu prăk nghìn tỷ Yuan pia. Hlăm xây dựng ñu pia anŭn sang ñu pia kế toán. Truh Bangkok anŭn, 30 tầng. Anai jing ñu pia anŭn đổ vào sông vào biển hết jih. Anŭn ñu pia anŭn sự xảy ra, anŭn kâo čih tơ anai chủ đề ngày tận thế có hai loại. Ngày tận thế. Tức là ngày tận thế diễn ra trong khu vực, như vậy trong diện hẹp. Tức là, tơ anai kâo čih là rõ ràng. Ngày tận thế xảy ra ở khu vực hẹp, nghĩa là không lan rộng. Tức là trong gia đình. Tơ ƀuh yơh, drơi dlai trong hră ñu lĕ. Từ Jerusalem, Juđê, Samari, lĕ tận cùng trái đất ñu lĕ. Ñu čih lăm Công vụ các sứ đồ đoạn 1 câu 8. Anai hĭn drơi ƀuh. Dŏ sa lŏ ngày tận thế kơ ka ƀuh. Tức là ngày tận thế xảy ra diện rộng, nghĩa là xảy ra cả thế giới. Anai ka truh. Snăn drơi kâo răk lŏ, hlăm ƀiă lŏ hlăm tal sa. Markôs kơdrêč 13 êlan 7. Si ñu čih tơ anai. Markôs kơdrêč 13, Markôs anai. Markôs kơdrêč 13, êlan 7. Si ñu čih anai. Laih anŭn tơdah diih hmư̆ ênai tơlơi bi blah giăm laih, anŭn hmư̆ hing kơ tơlơi bi blah kơbưi, đăm rŭng răng ôh ñu laĭ klă yơh. Tơlơi anŭn srăng truh ƀiădah ka truh hrơi hnal tuč ôh. Ih ñu laĭ bruă anŭn bruă arăng, truh kơ arăng, drơi ka truh ôh, đăm rŭng răng ôh. Hlăm Yôhan kơdrêč 14 êlan 1 ñu laĭ. Đaŏ Ơi Adai, đaŏ khŏm samơ̆ đăng, ñu laĭ, ai tiê diih đăm rŭng răng ôh, đaŏ Ơi Adai, đaŏ khŏm samơ̆. Tơlơi anŭn drơi thâo. Laih anŭn drơi ƀuh hlăm tơlơi Yuan pia mục tiêu, tơlơi kơñăm kơ Mathiơ kơdrêč 24, êlan 36. Ñu čih sĭn 24, 36. Anai čih tơ anai tlâo. Mathiơ kơdrêč 24, êlan 36. Čih tơ anai. 33, 35, 36 tơ anai. Huĭ dah ñu truh hĕ ƀiă phiâo reo rit laih anŭn ƀuh diih dŏ pĭt. Snăn anai mục tiêu kâo laĭ anŭn brơi anai anŭn brơi hlăm tơlơi Yuan ñu laĭ mơ̆n brơi drơi tỉnh thức. Có nghĩa là brơi drơi tơkrăng. Tui si anai tơlơi Yuan ñu čih. Mơak drơi tơ anŭn êlan 36. Nếu chủ, 36, 37. 36, 37. Ñu čih tơ anai. Snei ñu čih. Tui si kơ ƀuh tơ anai anŭn. 36. Nếu chủ trở về, ñu pia bất ngờ, đừng để chủ bắt gặp các con đang ngủ, snăn drơi đăm pĭt ôh. Snăn mục tiêu thứ hai, drơi ƀuh anŭn hlăm Mathiơ drơi 24, êlan 36, Mathiơ. Kơdrêč 24, 24, êlan 36. Như là không một ai biết được ngày giờ tận thế, các thiên sứ trên trời và ta cũng thế, chỉ như là chỉ Cha biết mà thôi, Ama đĭ tui thâo. Snăn drơi ƀuh mục tiêu ñu mơ̆, mục tiêu ñu mơ̆ Mathiơ, kơdrêč 24, êlan 31. Markôs, kơdrêč 13, êlan 32 hăng 33. Snăn ñu pia, tơgŭ anai ñu pia, ngày tận thế xảy ra diện rộng, nghĩa là xảy ra cả thế giới. Mathiơ đoạn 24, câu 14, si ñu čih tui anai. Mathiơ 24 câu 14. Čih tui anai. 13, 4. Phúc âm nước trời phải được công bố khắp thế giới cho mọi người dân tộc đều biết, rồi mới đến ngày tận thế. Tơlơi anai kâo. Anai hĭn drơi mơ̆ hĭn tơlơi đaŏ, arăng đung hăng săp YouTube, nền tảng YouTube, nền tảng ñu pia đài, nền tảng anai dih, ƀiădah kâo. Ih čang laĭ čăn, phúc âm nước Đức Chúa Trời, hoặc là phúc âm nước trời phải được công bố khắp thế giới cho mọi người dân tộc đều biết rồi mới đến ngày tận thế. Có nghĩa là hlăm tơlơi ñu pia đăp ênang, truh hlăm jih jang drơi. Anai hĭn drơi hmâo laih kơ tơlơi đăp ênang, drơi hmâo tơlơi đăp ênang ôh. Sĭt ta lah tar Việt Nam ka hmâo tơlơi đăp ênang ôh. Yuan ñu laĭ hmâo tơlơi đăp ênang ka hmâo, Yuan pia chỉ có hòa bình mà không có an bình. Tơlơi dŏ rŭng. Lu čar dŏ rŭng ka hmâo tơlơi đăp ênang ôh. Dŏ rŭng. Sĭt tơlơi đăp ênang, lu jih phao kơtuang jih, tui si ñu čih hlăm Êsai anai ñu. Kơdrêč 2 lăn 4 anai ñu, kơ ƀuh. Kơ tơlơi Êsai kơdrêč 2 lăn 4, mơ̆ng tơlơi 4 lăn 2. Hlăm Êsai. Kơdrêč 2 lăn 4, lăn, djơ̆ mơ̆ hă? Ƀu djơ̆ ôh blŏ anŭn dih. Ñu čih snei, Chúa hằng hữu sẽ phán xét giữa các nước và sẽ hòa giải nhiều dân tộc, nhiều dân. Họ sẽ lấy gươm rèn lưỡi cày và lấy dao rèn lưỡi liềm. Nước này sẽ không đánh nước khác, cũng không luyện tập về chiến tranh nữa. Ƀuh mơ̆? Anŭn kah tuč. Kah tuč anai. Tơdah kơ anai kah tuč anŭn. Ñu hmâo dua tơlơi tuč, mơ̆ dah tơlơi blah ngă toàn diện, tức là xảy ra tất cả thế giới. Msĕ si drơi ƀuh anŭn, Putin đe dọa ném hạt nhân. Iran ném hạt nhân mơ̆n, anai tơnap anai, hmâo tơlơi blah ngă mơ̆ng prŏng mơ̆n. Ƀiădah ñu pia Triều Tiên ăt arăm ruih, ñu pia anŭn tlă bom hạt nhân mơ̆n. Tơdah tơlơi anŭn xảy ra thì toàn thế giới là ngày tận thế, tức là tơlơi răm rai. Ƀiădah mơ̆ mơ̆, tơlơi tận thế, ñu pia anŭn jih, đơ phung ñu akŏ ñu pia drơi ƀuh prŏng anŭn. Nga, Iran, Triều Tiên, laih anŭn, hlơi pô lŏ, ñu hmâo pă nước, hlăm anŭn, Trung Quốc. Ñu lui jih phao kơtuang ñu. Dưm lui jih phao kơtuang ñu. Ñu hmâo tơlơi ñu pia đăp ênang yơh, ti lŏn ala anai hmâo tơlơi blah ngă. Hlơi pô kơtang, hlơi pô kơtang, sŏng. Tơlơi tơjuă ngă sat mơ̆ čang hmâo tơlơi khăp tui si ñu čih hlăm Mathiơ, sorry. Hlăm Yôhan, 1 Yôhan, kơdrêč 4 lăn 8. Yuan laĭ ai không yêu thương thì không biết Đức Chúa Trời, vì Đức Chúa Trời là tình yêu thương. Ƀing ñu hmâo tơlơi yêu thương, hmâo tơlơi khăp ôh. Đơ ƀing ñu pia akŏ phung cộng sản. Ƀuh prŏng ñu msĕ si Nga, Trung Quốc, Triều Tiên, lĕ Iran. Tơdlưh ƀing anai kơnuk kơna tơdlưh. Mơ̆ng anŭn hnal tuč mơ̆n ñu pia. Tơdah blah tơlơi anŭn hnal tuč mơ̆n anŭn diện rộng. Anŭn kơ drơi ƀuh, drơi huĭ anŭn. Mơ̆ng anai tơlơi tơ̆n pơ čơ̆ mơkai tơlơi blah tơ anŏ Ukraine, tơlơi blah tơ anŏ djai Gaza tih, tơlơi dlưh lŏn tơ anŏ msĕ si Myanmar tih, tơlơi dlưh sang tơ anŏ Bangkok anai. Hlăm gia đình, hlăm gŏ sang kơ msĕ si hnal tuč yơh. Ƀiădah drơi ka ôh, drơi ƀu rŭng ôh. Mơ̆ng truh kơ drơi kơ. Anŭn kơ drơi rŭng. Ƀiădah mơ̆ng anŭn ñu laĭ tơlơi đăp ênang truh hlăm jih jang drơi. Hlăm Êsai ñu čih kơdrêč 2 êlan 4. Kâo pơñă sa blư̆ lŏ. Chúa hằng hữu ñu laĭ sẽ phán xét giữa các dân, các nước ñu laĭ. Và sẽ hòa giải nhiều dân tộc. Họ sẽ lấy gươm rèn lưỡi cày và lấy dao rèn lưỡi liềm ñu laĭ. Nước này sẽ không đánh nước khác, cũng không luyện tập về chiến.